island, paradise of the sea. Oi, kmal ungil tia el sils el mer kid el rokui. A uchei er a ki bo momuchel e ke kmal mera tirke el blechoel el omes er a Kausisechakl er a ongeua el ureor. Tia el mlo merek el Sunday, ng mla er ngii el Health Summit. Me a rebuik er tia el blai el rokui a bla lolengit er tir a rechad er a hospital me te mlo film er sel program me ng mlo, ki ulemdasu el sei a klou a belkul el program el mlo diak el somam el interfere er ngii, le ng mla er ngii a program er tir el mo kmeed er a 5 el klok me a tedobech er a kebesengei. Me ak aiamar e kemam a omdasu el se mle sebeched el kudmeklii tia el program er chelecha el sils el ua lomtechei er sel program er a ongeua el ureor. A le uaisei, ke lmuut el kmal nguu tia el techall e kureng a sulem e Jackson, kau me a Ngirmang. O kau kuk dirk Ngirmang, oi, kau me a Ngirmang. Number 2. E me a Kambes el mo sebeched el kuk me dmak e mo er a ikel domdasu el mo klou a belkul el program er kid el sel mo omdasu er ngii el subject el kangkei er a rechad er a Belau el rokir er chelecha el sils a sebeched el meskau a temem me a meruul er ngii. Me a ungil chodechosong el me kemiu el tedei el rubak e Kambes e kulengit e de bo dengchokl er kemiu el odersii el mo er a Jackson. Me de beskau a kmeed a teruich el bung kuk bo er a ikel mo omdasu el subject er kau e de chedecheduch er a delongeled el kirel. Ia, me a ungil sueleb e Reboraiduk, kau me a Kambes me a Ngirmang. Ia, merang, kede kora mla enjoy tia el trip er kemiu el omes aika el program er a Guam, me a kora inspiring el ng mo medengei me se ng ngerang a kora urungulir tirke el chad el ngar er a Guam, me a ngerang a uchul te kiei er a Guam, me a ungil program. Anyway, ngak a program er ngak a kmal di kedeb, ng di domes er a taem el kora merael a retourist el mei, e the really big question a kmo se ngera me a retourist a mei er a beluad. First of all, betok er tir a mei el omes a ues, omes a culture er kid, me a mo chelebakl. Me a kuk di relax, tirke el kuk mo R&R, rest and relax. Me ng a kumes er ngii e kemiu el rubak a statistics a ngar er ngii. Almost 38 el mo 40% er a GDP er kid a ududir, a udoud el tmuu er a Belau er a tourism. Tourist el mei e mengoit a ududir er a hotel er kid, me aika el restaurant, me a tour company. Ng di ngak a point el kulekoi er ngii a kmo se ng mla mo kired el telkib el dress up er tia el beluad. Tekoi er a Merikel e ng locha facelift. Telkib el spruce up er a beluad el ng kemiu a medengei er a taem er a Siabal e kurrenges me se sel bo er ngii a kora ongdibel el mei, ng ngar er ngii el tekoi er a Siabal el siosi, e. De siosi a rekeblid me a orir er kid el ng rechad a mei. Ng kora culture er kid a chad er a Belau el sel ngar er ngii a kora ongdibel el mei, kired el kora clean er a rekeblid, e. Ngak a omdasu el kmo se ng mla mo kirel e el mo er ngii a percentage er aika el udoud el tmuu er aika kid el tourism, el dengar el reinvest back into the tourism industry. Sel domekall er tia kid el Ernguul Street, e kede pass er a tia el Ernguul Park, e mo pass er aika kid el Long Island, me tia kid el Ministry of Education. E ng ua rengud el omes a kid el dellomel me a bung el bla ledalem. Se kid el hotel me se ng sel ungil a appearance er a beluad, e se kid a signature, ng uaia sel omsaing a ngklem er a babier. Ng signature er kid el kmo se ng ngera a debo er a Belau, ngera kede expect el omes. E Ngirmang a betok el omngar er a trip, ke mla mo er a Singapore. Sel debeteng er a Singapore, e kede di ngar er a taxi el mo er a hotel er kid, omes aika el dellomel me a kerrekar, e mo ungil a rengud. Se tia el beluu a mera el city in a garden, garden in a city. A retourist a mo le ng te smecher er ngii el omes a kid el beluu el te kmal spend a udoud el invest el mo er a belurir el mo klebokel el beluu. Me a kulekoi er ngii tia kid el program el sils a kmo se ng mo kirel ngar er ngii a percentage er a udoud el mo er a Palau beautification. Ng diak el ngerang, it only makes sense. Le tourism a number one industry er kid, ng kirel ungil a beluad, ng kirel klebokel a beluad, le diak el sebechem el ngar er a pristine paradise el betok a eyesores e kemiu el rubak. Betok a mla el di park er a Obliil el mla mo er a Sabiter, ngii a ues. Me ng mo kired el omdasu aika kid, e mo er ngii a fund el clean up aikang. E sel ungil a beluu me le mei er a chad el omes, e aika kid a kuk lebo er a belurir e te kmo se, ei, mla mo kirir el mo er a Belau le tirka a kmal take care er a environment er tir, a dellomel a ungil, me a bkul a rael a ungil. El chelecha el taem a domes, sel domekall aika kid el, tia kid el eorael. E betok aika kid el trash bins el kmal di berberiid a komi er ngii kemiu el rubak. Me a bilis a mla tmuu el meriid aikei. Ng mo kired el lmuut el put more money into tia el beluu. Me a dirrek el kumes e ng mo betok a stray dogs. Aika el bilis el diak mo tua ta ochar me aika el bilis, e sorir el mo lomengchid. Se er a campaign e klurt, e kurar aika kid el house to house er a Ngerbeched e soad el obang er a bilis. Betok er ngii a di stray. Sei kid a dirrek el ta er a ng mo kired el omes er ngii a chad er Oreor. Me se ngerang a udoud e kede ngar el mei control aika el stray dogs, me ng betok el di meruul a rael. Kid a medengei, a rechad sel mei el omes a beluad el uaisei, e impression er tir a mo ngodech. Sel tekoi er a diplomacy e kemiu el rubak. You may not get a second chance to make a first good impression. Tekoi er a Belau a kmo se ng diak a techellem el lmuut el rullii sel kot el ungil el osengel ngike el chad another time. Uaisei, e. Me ng kid a kired el diak di dosaod a environment, me dokoraod a protect a ngikel me a rua tuna me a ngerang. Me derellii tia el beluad el mo telkib el clean a beautiful place. A retourist a mermang, let's prepare our beluad el mo klebokel. Continue aika kid el melalem a bung er a bkul a rael, tia kid el lmuut el Olbiil e kemiu el rubak. Se kmal ungil el lmuut el mo er ngii a flower bed er ngii, e manicure aike el chudel ngar sei, me ng mei a retourist e sorir el kora mera er sei kid, e melai a siasing. E oldurokl el mo er a resechelir. El chad a di mla a siasing er tir e tir e botang e Mister Toribiong, e ng suebek el mo er a belurir, instantly. Ng mo diak a kemiu a ngar er a mong e domechar a postcard. El ng mo diak a domechar a postcard. Le tia el cellphone er tir a tia a postcard. Me ng kirel mo er ngii a ungil ues er a beluad. How do we do it? It requires money. Me a kulengit er a chad er a Olbiil, me tirka el chad er a Oreor, me se, yes, mera el important a environment. The environment me a beautification a kmal el merael. Tia el sebechem el di melekoi a preserve er a ngikel, me a daob, me a ngerang, e a beluad el uaisei el diak el clean, me aika el bla komi me ng mo mekngit a ues. E diak a udoud el ngar er a tourism industry, e de lmuut el reinvest back to the tourism industry. Sei kid a point er ngak e hopefully a rechad a sebechir el rongesii tiang. Le ikang a ngar er ngii er a Guam me a ua beluu er a Saipan me a ua Singapore, ng ngar er ngii a specific percentage er a budget for beautification purposes. Ngera me ng diak a derellii tia el mei er a beluad, el kid a kmal depend er a rekangkodang el mei er a beluad. Sei kid a point er ngak e kom kmal mesaul. Kom kora, soam a dengar er sei kid el subject er a Jackson e kom kora otobedii a comment er kau er a uchei er a kuk change el kora. Ia, kmal mesaul a kau el rubak e, lodosok el mo er ngii el korrenges. Ng mera el klou a ultutelel a longetmokl e ak di nguu a kumelekoi aika el blil a komi. Ak di nguu a Ngerbeched e sel kede pass a desengel el mera el mo ngar er ngii aike el blil a komi. Sel Monday. Di berriid er a rael, aike el dromukang el mei, me a dirrek el especially a Ikelau. Me a bebil aika el hamlet, e mo er a tekoi el kmal kora simple tekoi, ng di le kid el kudmeklii a teletelel a omelai el komi me a teletelel a blil a komi. Ngak a mera el chimo a blil a komi el kumes el mle ungil a beluu er a Tonga. Me a dromukang el mei, ngike el dromukang el mo a otil me a ua den me, ng nguu el tuchurklii er a, ng beot a sel kumes tirka el mo melai a komi, kede di a komi, te di mei el kidir, ke diak el sal meklou aika el dromukang, e ubelii er aika el toraek e lmuut el ngelolii. E spray me a ungil, spray. A kumes er aike el ua el cement, aike el ngar er a Ngerbeched, el cement a bita me a bita, e ngar er ngii a cut me aika el dromukang el chelsel, me a kuk kired el omes el uasei. O, sebeched el remuul e kemam kuk mo ungil, ng diak el uaisei. Me ak di omes a betok el mechut el mlai el part er a Kularael, especially a Ngerbeched. Me ng klou el, me ak melekoi a letter er a Ngerbeched, e melekoi er a governor er a Oreor el uasei, Tia el Ngerbeched a kot el klou el hamlet er a beluu er Oreor me a beluu er Belau. E kot, e capital er a beluu er Oreor. Kirel kldmokl el Oreor me ng uaisei me a kumdasu er a sei ng a kired el omes er ngii me tia el rael er a compact. Sel kurael e kumes er tirka el buik er a kabelment el melamel, di melamel di okiei. Mo sei a kirel melamel e melalem a bo. Kuk mo set, o se kuk ngera el beluu, sel debong kuk ngera el bung, sel dorael el meliuekl er a compact, e kede omes el kuk ngera el bung, e klebokel el orderly. Tia kau el ngar er ngii a lius, ngar er ngii kuk, sel dorael a tkul a rael, me ak tia sebechel el kldmokl. Me ngak a kmal oumera er kau, e tia kid. E bai kmal kired el kudmeklii sel arrival section er a airport. Me a nguu sel debo el departure, e ng mad er a. Sel bo er tia el arrival, sei kid er a irechar. Kmal mekngit me tirka el merreder, tia dimlak el barrelii tia el ungil, el a tosei ng dikea udoud me ng bla stop. A mo kired el omes el, kede melekoi a bebil er a meklou el tekoi me aika, kede omes a omeruul e ng auanai, aike el tekoi el dolekoi. Kau ngar er ngii a. Oi, ng diak sel, tia el beautification er a, tiang a kmal ungil uldasu e, Mister Henry. A government a meruul er ngii, but in a somewhat limited ways. E tia kid a kumes er ngii. Sel debo er a government e ng, a government a kumdasu er a taem el omes er a tekoi el beautification, e ng ngar er a isei. Ng ngar er ngii a isei er a national government, me a isei er a state government er a Oreor, me aike el bebil er a beluu. E ng ngar er ngii a form er tir. E te nguu el merael el mo er a obliil, el check er a yard er kau, check a blil a komi er kau. E merekong e mark el uasei, ke mo doklii sel ngkelsakl, ke mo rullii sel blil a beab. Kede dirk ngar er sei kid el level er a omengetmeklel a beluu at an individual and family level. Sel concerted effort, me a lechub e ng urerel a government el nguu tia el chimo el community el me plan er ngii. A ngar er ngii, ng di ng diak el sel klisichel a ureor el kid omes er a sustained el ureor el melemolem er ngii. Tia kid a mo example er tir. Se er a kuremember er a conception er se er a Vice President, e ng rirellii a program el kede mlo melalem a lius me a bobai er a bkul a rael. Se kmal ungil uldasu el sel mo uldasu a sei, me se ko mekall e ng ngar er ngii a rodech. Kora mo a beluu el betok a rodech er ngii, me a dellomel er ngii a klebokel el beluu. Ng di se, ng mle ungil uldasu, ng di sel application, me a lechub e ng sel sustainability part er tia el program, a dimlak el bo lemark. Le kede rirellii, ng di aika el dellomel a kede olemii a olsobel er ngii. Sei kid el olsobel el part a mlo diak el sebeched el carry it on as we move forward with this program. Me ng di mla er ngii el mo mad. Ng di ngar er ngii a kudengei el lius el lulalem, el ngar er a bkul a rael, sel obo er a desbedall, obo er a keiukl e ke mes a ikel, ng kora remnant er sei kid el program. Sei kid el mo stop e mla er ngii. Sei kid. Imagine, ulekum sei kid er a Vice President a chin e se ng mle 2008 and 2004. E ulekum sei kid el lmuut el ngar er ngii e kede mle maintain er ngii, a kmal break a rael er a compact. Number two, e ng sel temel a presidency er a Johnson Toribiong. E ak medengelii a First Lady el tilechang ngiluu a 50,000 and 100,000 dollars. E dirrek el mlo fund er a beautification project er a rael er a compact. Me te mlo melalem a bung, me ng ngar er ngii a domes el result er a delmelir. Ng di dirrek el ua el di mlo meloched, e dimlak sel kora sustain er a program over the years, me lmuut er chelechang. Me kede mla ta, me a uldasu a ungil, me kede di medengei el kmo se ng ungil. Kede mla tobed a udoud, e mla ngeso el oliang, ng di sei kid el uasei. A government, a lsekum kede ousbech er a klisichel a government, e ng kirel ngar er ngii sel ureor el uasei. Tia el ureor ng di merekong el carry it out er ngii a government, ngar er ngii a buy-in er aika el state government, me te kuk sel rael er a compact el soiseb er a belurir, ng tir a oungerachel er ngii. A lechub e ng kede contract out el mo er a private company, me tir a maintain er tia el rael. I see. Sei kid el part er a uldasu a dimlak desal kmal kora mo oetii el kora keldii el mo mengiil el ngais el domes er ngii. Sei kid a teletelel a kumes er tia kid me kede medengelii e recognize er ngii, ng di ng kora ngar er ngii a inertia. Ng kora diak el sebeched el move el oibekii sei kid. Uaisei, kumdasu a lsekum ng kirel the word sustain, e? Ng kirel mo er a budget me ng every year ng ngar er ngii a udoud er ngii. Oi. E diak el kirel a Olbiil el kora kmo sei, e diak el waste of money. Ng diak. Tiang a investment into the tourism industry. Le a beluu el klebokel a attract er a rechad. Already te mla prove er ngii time and time again. A klebokel el beluu a attract er a visitors. Ua Hawaii. Ua Hawaii me a, Ngar er ngii a iliuir el article el bla mlechesii Jackson. Okay. Kede di meseked el bos. Me ng dikea el meruul a mekekerei el tekoi. Le ng tirka el chad er a Olbiil er a Kelulau, me a rubekul Belau, me a reministers, me a relators, me a regovernors, me a hamlet chiefs, kid a di chief el rokui. Me ng sel mo oba urerir, e ng diak a ta er tir el soal mo melamech er a bkul a rael. Me ng diak a ta er tir el soal mo. Le ng a lsekum ng kede kmu er a rechad er Oreor me te mo meruul er ngii, e ng betok a bo lturk er ngii. Obo er a Ngerbeched e ke mo turk a rubekul Ngerbeched. Obo er tia el klou el rael e ke mo turk a national government. E diak a direction el bla lotebedii a national government el uasei, tirka el kuk bla le hire er tir el buik el melamech er tia el Babeldaob el mle liuekl. Te kuk di oureor el oba clean machine. Diak a ta er tir el omes aika el bla deruul e kuk lolekoi er ngii a campus. Se ruul aika el dellomel el oba dengelakl. Sel bebil er a taem e bo mengelakl aika el dellomel a rengum ng di mle ngii el dubech. Le ngka el trim, de mekal groom, de kora di dechor er a bkul a rael. Me a kumdasu e ng, ak kora menguiu er sel article e mo medengei a Belau a uchul me ng kmal betok a problem er ngii el kuk er ngii. Kede kmal betok el merreder. Le ng a domes er a beluu e ng kmal clean. Te di meriik e melai a komi. Di obo er a, kemam a dirrek el neighbor er aika el blil a komi. Me kede, a bilis a betok me ng meriid aika el komi, me kede betok el problem. E diak a chad el mla mention er ngii er a ngii di el meeting er a ngii di el ker. Unless e kede kora di bring it up, kid a tulechoid er a rechad er a Kausisechakl me ngii di doltuu. Di kumdasu sei a ta er a kmal klou el ng diak a ileakl el ngerechelel a somebody. A ta er a kmal kumes er ngii el diak dodengei el uasei ng te ngera oungerachel er ngii. Sel kekerei el typhoon el tilobed er kid el ongkengkii sel small resting house er a Long Island. Ungil betik a doel. Oi, se ta er a kot el mle ungil klalo el mla er a Long Island. A rengalek a mo mengedub e omekelir el mo er ngii me a birthday party. A government a diak el uaisei, kid a valuable, tirke el mekekerei el chad er a beluu. Me ng mo ngkong ke tia kid er a di le kora katota, diak a belkul er a kuntang, diak a chad el oungerachel er ngii, I don't know. Di kumdasu a ta er a kmal problem er kid el kmo a kmal too many chiefs e diak a kmal Indians. Ng kora sel tekoi er a Merikel, kora omuchel er tekoi. Too many chefs in the kitchen spoil the soup. Spoil the soup. Kabong e, kau kora subject er kau. Kede ngar er a omengedmokl er a beluu, me a mengelebokl er a beluu, me sei a chad el me. E a kumdasu e, el sel debo er tia kid e Adelbai, el kired el mo se kede mekerang e mengedmokl er a rechad er Belau. Te mo sebechir el kiei er Belau el ungil a delengcheklir. Me ng diak lorael, me a lechub e ng diak bo lousbech a mekngit el kar, me ng diak lemad, me a lechub e ng diak mekesakl, le ulak melekoi el uaisei a aika el merekong el okedei el rak er a bo dokot el mo ileakl el mei, e ngar er a betok er a eai el telael el chad er Belau a mla tuobed. Me el tedobech er a rechad er Belau a mla tuobed el choitii tia el beluu el merael. E a domes er a ikel omelekoi er tirka el chad el Ngakuam, tirka el teru el rubak a mo mengedecheduch er tir, me a bleketakl el omesodii, me tirka el ngeleked el merael er chelechang el 14 a rekrir el mo er bab me a okedei el di mekiis el mad el ngcheklir me aika el merael, a kmal bleketakl a lolekoi. Meringel a delengchokl, klou a pressure er a society, social order, e dirrek el meringel er tir a smiik a blirir, me a urerir el ungil, sebechel el ungil mo kudmokl a delengcheklir. E sel a kmal meringel el tekoi el mla duubech er aika el merekong el eim el klebesei, ongedei el ureor er a 22 el kebesengil a buil, sel kodall el mla er ngii er a Kelebus. E a uchul ak kmal di omdasu er ngii, me bo el buik, ngike el buik, ngike el oureor er a Koror State, e mengiut er a Ikelau. E sei kid el mlo kelebus er a tekoi er a mekngit el ngar. E melekoi te kuk ngar er a chelsel a kelebus, e a ta er a rebuik a mekodir. Me lmuut er chelechang a kumdasu e ng locha kmal kuk mechas a renguk er a remengetekled me a rebab el chad er a Belau. El mei el eim el klebesei e dirkak kisa omeruul. el mo kldibel a remengeteklel a beluu, e mo omes el osiik el uasei tiang mekerang, se el mekedmokl a ua tia el tekoi me ng diak el dubech. E aika el merekong el eru el rak, el a se mo ngar er ngii a eru el kodall er a chelsel a blil a kelebus er aika el merekong el eru el rak, el a tia mo ongedei. Me ng mechas a renguk er ngii a uasei tirka mo mekelebus le ngar er ngii a telemellel a buai, me uaisei. A kelebus a kirel el omals, e kirel el omekeroul er ngka el chad me ungil chad sel tekoi. E a rechad a mong, e bai mad. Ngii a klengar er tir. Tirke el, te kuk se, tela er kemiu el rubak a mla mo er a chelsel a blil a kelebus, e ngak a mla mo er aika el merekong el eru el rak, ak mla mo edei el taem el kmo kmal mo mekngit a rengud er sel ngar sei, le tirke el okeuid me a derengel el chad el kiei er sei, sel di sel a ikel teuang teim el chad a ngar er sei a chimo el ruum, omes sel second floor me a first floor. Sel bo de omes e ng kmal mo mekngit a renguk le a rechad er a Belau el dodengelterir, betok er tir a sechelid me a rechad. E a domes tia el kmal mekngit, e of course, e tirka a melemall a tekoi er a buai me a uchul te ngar sei. Me a question a sei, el a kuk ngar sei kid el mad, e kede mekerang? E kmal mekngit a renguk er ngii, kede omes el uasei a tekoi er a mekngit el kar a kmal mla mo klou. Especially a Ngerbeched a betok el ikang, me sel a blil a kelebus a ngar er ngii a ureor er a mekngit el kar er a chelsel. Kelebus a mekngit el kar e ngar sei, e a redu te mla ngar er a ikrel a beluu, e merekong e olterau er a chelsel a blil a kelebus, me a ngar er a ikrel oltuu el mo. E tirka el chad a betok er tir a, tirka kid el chad er aika el mekngit el kar. Me ak kora melatk el uasei kid kede mla mekesakl, kid mla mad a reseched, ng mla mo diak el sebeched el mekiis el mo address er tia el chesa beluu me a remengeteklel. Le kmal di omes e Jackson, sel case a me pis er a, sel 2 weeks ago, ngike el ngeduch el teim el bulis a mlo dmak el, ngeduch e mekodir. Ngike diak el ungil besul buik, e diak el ko a bul, diak el ko a mdid ngereng. E a chimo el beluu er a Merikel a di mo udik el tirka el edei el dart me a miliol el chad a di mlo kaiuedekiu er a news, mo lmuut a chad er a Congress, mo hold a hearing, me sel state, me te omes er ngii, me a rechad er a city government, omes er tia ngka el chimo el chad. E te omes er a Merikel el uaisei. E kid a mad ngka el chad, ak kmal a ikelesia me a leko di meluluuch, e kirel ngii el tekoi, me a leko di omdasu el uasei kid kede mla mekesakl. Ngak a medengelii a taem er a Belau sel ngar er ngii sel lemad a chimo el chad el uasei kid me a lechub e ko bsii a chad me aika, kede di mo ngemuu me aika. Ngar er ngii a buik er a Imeliik el kuk kilebsir a 3 weeks ago. Me ak uasei, el aika kid, aika a kmal meringel el tekoi. Kid a kmal mekesai el chad. A rechad a tobedang, kede di mera el mo mekesai. Me a kuk ngar tia er chelechang a omekoad er tir. Me a lechub e te mad er a sel blil a kelebus me a lechub e te ikrel. Ak dirrek el mo omdasu el uasei, ngera kmal klou a ultutelel tia el klechad er a rechad er a Belau. Me ng diak kudengei el uasei ngera solution, ng di ngak a medengei el uasei, kmo kungerachel er a ureor. Ng di ua uaisei er a obis er ngak. E ak mo ke make sure el uasei, mekerang a tilterir tiang, mekerang a uchul, me ng uaisei, mekerang, te mer ngii me ng diak lluut el duubech a uaisei. Di sel kuk domes a chad el oungerachel, choitii a ngerachel, ngerachel. E diak a chad el me lmuut er a sils, mla mo eim el klebesei. Tirka el meruul a ultutakl el kirel ngike el chad el mo. E te mla mo medengei, di mle sei kid el taem e te medengei. Ngera me ng diak el mo ultutakl el mo er ngii me kuk lsemeklii tia el, ngka el milkodir a chad. Me ngak a kuk mo omdasu el uasei, kid kede kuk, kede mla mo karuruul a rechad el ngar er a bab el diak el ruul a ngerechelir, e tir a lechub e melemall, me ng diak el omals er tir, me a lechub e ultutakl er tir. E ngka el kuk chad el mla mad er chelechang, chelechang kede mekerang er chelechang. Chelechang ngike el dal ngike el buik, el buik Ngeaur. Te mo ultutakl er a kabelment, ka er tir el kmal meklou el udoud a kabelment a mo obals er tir. E a rechad el oungerachel er tirka a mekerang? Tia kid a kuk di uldesuek el rubak, e. Aika el klakoad er a blil a kelebus a common occurrence er a rokui el beluu er a beluulechad. A Merikel me a ngar er ngii me a ngerang le. Kom imagine tirka el chad el di kiei er a chimo el compound every day. Di kekerei el tekoi e di mera el mo klou el mo create a violence. Oi. A bai bigger question a kmo se, how did the murder weapon enter the jail premises? Sei kid a bigger question. E lsekum tirka a di ngar er a chimorir, e sel di split er tir, e omals er tir, ng di sel el weapon el tiluu er sel mo ousbech er ngii kid el buik el omekoad, kirel investigate me se, sei me kora tmuu er sei. Legal violence a common er a jail. Di sei kid el weapon a kot el questionable e kambes kemiu el rubak, e se, they have to find out how did that weapon get in the jail. Tiang a tekoi a dirrek el sel domes er tia el tekoi, domes er a ureor er a Ministry of Justice, domes er a ureor er a Bureau of Public Safety. Ng kmal betok a question el mei er a uldesued. And then kede kuk tuobed er sei kid el area, e mei er a, le kede, sel bo lsekum a medal a ureor a mo blechoel domes er ngii e ng mla mo kora teteua, a kora, e kede omes el uasei, a lsekum tirkang a dikea el sebechir e te rua techang a debo er tir e omes. Me sel kuk dengelakl er sel tuobed el, let's say, el mo er a policy makers, me a remengetekled er a Olbiil er a Kelulau. E kede omes el mo er a leadership er a urerir el uasei, ngerang sebechir el provide el mer tiang, el ngosuir tiang me ng diak lolemolem el uaisei. Tia el kerreor el mla er ngii er a blil a kelebus is the latest. E sel kot el ngar er a bab el telemall el sebechel el mla rubak. E ngii a uchei er sei, e kede ngar tiang, kede mla mesaod a betok el teletelel a telemellel a blil a kelebus, a Division of Corrections. Ng di osisiu el tekoi el uasei, le kede sel ureor el mla er ngii, for example, sel mla er ngii er a ngike el ngalek el mla er a juvenile, e merekong e ng ngar er ngii a access er a kelebus el mo er a chelsel el assault er ngii, sexual assault. Investigation a mla er ngii. Ng di investigation a di mla er a criminal aspect er sei, me a administrative aspect. Ng dimlak a review tia el whole operation. Tia kid el mo saod er ngii el uasei, tia el oles el milekoi er a soiseb, sei a mo part er tia el assessment. Le ng diak, le ng official er tia el bulis, sel ngar er a press conference a sei, aki oureor er ngii, ngar er ngii a investigation, el di aikang a two parallel investigation el merael. A one a merek me aki bo send er ngii el mo er a obis er a AG, e a one a dirk merael a oureor er ngii. Sei diak el ngii a meskid a confidence, me a lechub e ng kora mo kilo a rengud el uasei, tiang a, tia ikid a nger el kirel aika el mlo mo merek el teletael. Le kede mle medengei el uasei, ng diak el tilechang, tilechang a diak el ngii a obo er ngii, ng address er tia el klou a lsekum ng ngera el tekoi e ng chutem el mla ngar, el mla soiseb er a blil a kelebus. A blil a Bureau of Public Safety. You need a ngodech el medal a ureor, teletelel a ureor, el soiseb el address aika kid el ngodech. Me kede mesaod er ngii, me tia kid el mla duch tia, sel bo losei di mo mekngit a rengud el kede uasei. Te ngar er ngii a sel commitment er a rechad el ngar er a ngerachel. El mera el sorir el improve er tia el system. Smisichii a ureor er a blil a bulis. Se ng ngar er ngii, ng diak. And then kede tuobed el mo er a Olbiil er a Kelulau. Tia kid el mla mekedmokl me aika el rokui el mla mo blechob el mei. Ngera sel mo omes er ngii? At what point e kom omdasu el uasei, maybe e kom nguu sel klisichel a oversight hearing er kemiu? El nguu el mei, e mo mekedmokl er tir el mei, e kom er ngii. Me a rechad er a beluu sel lomes er a ureor, e mo meklou a rengud el uaisei. Ak kmal ouchais el uasei, ulekum ngera el tekoi me ng ngar er ngii a kede kora tuobed e Mister Henry el conduct er a poll, ng kmal low a trust er a teletelel a ureor el merael. Sei kid a kumes er ngii, teletelel a ureor er a taem. Ak dirrek el di sel uldasu el ngar er ngii a uasei, ng diak el sebechir a rebulis, ng diak el sebechir a ngar er a chelsel tia el tekoi, e di kau el investigate er kau. Sei kid a issue. A uchul me domes el uasei, ng locha ungil a letobed a okedong el kudmeklii a independent body el mo assess er tia el the whole a ureor, administrative me a culture me a, you know, a rokui a hiring me a rokui el tekoi er tia el. I guess that's the only way. E ng sebeched el kmal mo ungil a lsekum kede move to improve er a operations, you need that assessment. Ng sebechem el direct a resources, e merekong e mes a ikel mechitechut er a chelsel a ureor, and then you plug the holes. E kid a smisichii a ureor. Le lsekum ng diak sei kid a assessment, I'm telling you, tia el chutem a di melemolem el ngar er a chelsel tiang, e kid a di band-aid, band-aid. Diak a sebeched el rullii a smisichii a ureor me ng kede prevent aika kid er a chelsel tiang. Pero di nguu sel mlo merek el report er a rebulis el mla er ngii a shakedown. Ai di sel a dengua. Ai di sel a ngera me a ngera me a ngera. Sel kid, sel omes a sel a uasei, tirka el officers el ngar er a jail, a uchei er aika, e di olechib a osengir. Maybe assessment a sebechel el subedid el uasei, yes, te mle medengei. Di te di mle. A lechub e te kmal meduch el omart er tir me ng a duch me a experience me a skills er a rebulis a dikea el sebechel keep up with the sophistication er tirka el kelebus el singer. So we also need to know those, sei kid a kired el mo medengei. E kid, and then you can move to really address the issue er a blil a kelebus. Me a blil a bulis e so. A kurrenges er a kmo er a tia Belau. E ng a rebulis a ua lodektak a statement er tir e mo er a news. I see. Me ng di tuobed er a Wave Radio, e a bo lekukuk e ng tuobed a tekoi er a beluu, a tekoi er a beluu diak el sebeched el di melib. Dirrek el mla er a kmo ngike el mei. El uase sei diak el mera el tekoi. Me ng di ta teblo el issue a remurt er a beluu er chelecha el taem el uase ngka el buik e ng milkesakl er a chelsel a beluu. Oh, I see. Ng ngar er ngii a tekingir a rediak douchais er tir el uase te rua ta, ng di reliable. Me a tekingir a merreder er a rebulis. Me ak mla mo simbai el uase tirka a kmal diak a value er tirka el chad el mlo smecher er a medenir. Le ng ulekum ng ngerechelek, e a kot el kulsiik er ngii a osiik er a demal me a deral ngike el buik e mo chelebangel er tir, a mad er tir ngka el ngar er a ngerechelek e mla suebek a telil. E subedii Belau el rokir el uase ak mo siik a rolel. Tia diak el beot el tekoi. I see. Le sel lemei ta el chad er a Merikel me ng ngar er a blil a rebulis me a debus me a ngar er a bo mo mekerreu er ngii. E a kekerei el buik er a Belau a lsekum diak domekerreu er ngii el uaisei a Belau a kmal metemall. Ng ngar er ngii a statement er a President Surangel el ulemelekl er ngii el kmeed el elolem el buil el mo president el uase a kot a rechad er a Belau. Ngke chimo el mlad er a chelsel, mlad er a chimomiu. Ke dimlak el mad er a kmo ngker. Ke mlad er a chimal a kabelment. E tir a mera el teru el merreder a kabelment. O, ia, chimo a mlo terebek er a chimomiu. E kemiu a di treat er ngii el di ua el kora milechelebed a cheremed el bilis. Sei a badel er kau. Ngka a chad el ngar er ngii a demal me a delal. Me le mo ulterekokl a tekoi el tuobed a merreder er tia el beluu el aiamar a rechad er a Belau. E aika mla mo betok el dubech er a blil a bulis, e a kot el ngar er bab el statement er a bulis a ldu el uasei, under investigation. Ke dirrek el mla witness er a tekoi er a kar. A tekoi er a kar a kid tia el kaiudiu er ngii me te kuk mo not guilty. Me ak mo dmu er a chad er a llach e Jackson, ko me a Kambes. A lsekum ke bulis el mo er a medal a kerrekeriil e dulii a tekingem. Me a CI a mo er a medal a kerrekeriil e dulii a tekingel. E a ua a tekingir. E ta er kemiu a omulak. I see. E a lsekum a ta er tir a omulak, e kid a mla choitii a kmeed el okedei el telael el mengetiit er tia el ureor. Tia diak el kirel di mo er isei, e dedu el uasei, a diak, ngke a ulemulak. Diak, a kerrekeriil a kirel melemolem. Le tirka a lsekum kede di mo er isei e ng mo choit er tia el tekoi, tia kede a delengerenger el tekoi el remurt er a chelsel a blil a bulis. Ng ngar er ngii a dedu el ua, te oumera el uasei ngike el chad er a uniform a kot el kired el oumera er ngii. Le ngke ngiluu a uniform er a badge er ngii, e take a oath. Ngerul el doumera er ngii el uasei ngka diak lomulak, ngka diak sel di tomelet el lemad. Me kede otuteklii ngike el chad el mle CI. Le ng kirel a blil a bulis a otuteklii a omulak er a kabelment. Me a lsekum ng metiit er ngike el buik a bai diak omulak ngka el bulis a omulak, e kede mo sel lolekoi er ngii a Kambes. Kom bai kmo te rua ta el mei mengetiit er kemiu, lak di el kemiu. Mengetiit er kemiu a delongelel. Di sel kora kmal mechas a renguk er ngii el a sei kid el uasei, oi, sel tekoi el dilu el kodall. Ak mo ngar er sel ureor, ak mo tir el uasei tiang milkradu. A uchul me ng kmal kora mo mekngit a renguk sel lsekum me te nguu a tekoi er a rebulis el meskid el uasei tirka a mle kakoad er a chelsel ngar er ngii a chelsel a kelebus. E kaiuetoi el mle tuobed a tia el ngar er ngii a rebulis. E sei kid e mlo stop. Me a question er chelechang a uasei me ngkang merrus er tia el basio. E mekngit a kuk, kid a rechad er a news a nguu, e ng di a rebulis a otebedii el kede kired el oumera. Rebulis, tirke a kot el oumera. A lechub e dotebedii, e a bo el ku, di sei kid el sils, e te melekoi a rechad el mei el uasei tilecha me a diak el mera el tekoi. Ngka el buik a lebil kodir er tia el sel, el bulis a uleba el mo olsiseb er ngii, mo open a sel oba kiis e ng tmuu, e ngka el omes er ngii te nguu a otuu, te nguu el bekii a iklel. Sel second floor. Kmal a ua e dimlak, teru el chad a mla ochotii sei me a text a mla mei, me a chimo el bulis me ka confirm, sei kid a dilu, ng dimlak el kaiuetoi er a sel, me sei kuk el bo el uaisei a kuk uasei, mekerang e sebechel el mo a ua a tekoi er a klemerang el tekoi. Mekerang mo sebechel el oumera er ngii di el tekoi el duubech er a sel tiang, er a tekoi er a telemall. Me ng, sel kmal omekngit a renguk er ngii, ak di mo beches. Sei kid el sils er a odechosong, e tirke el teru el merreder er a kabelment er a Belau, el president me a vice president, a tuobed er a Belau el mo Taiwan el mo meruul a sei. O, me ak uasei, bo oi tia kid el tekoi el uasei, Ng mla mad a chad. Ngak a kmal odibes el kmo, a lsekum ngak a vice president, mlo president er a Belau, e ng dimlak tobed a sel sils. A rechad, ng mla mad a chad. Ng mo tela el chad a mad, e kemiu a sebechir el mo ngar er tia el beluu el omes er ngii, e diak mo er a ngar er a trip el mo er a all over a beluulechad. Ng kmal diak el sebechek el medengelii. Ak uase tirka ng diak a rengrir el kirel tirka el chad er a Belau, a ta el ngereng, mla se, ngka el chad er a Belau. Ngii kid el tekoi. Ng mla er a chimorir. O, e te ulungerachel er ngii. El a important, a kmal important, kid tia el mesaod a ikal mondai er a bulis. E tia kid a ta er a issue el mla duubech. A lsekum a bulis, me lmuut er sel Facebook page er a Ministry of Justice, me sel statement, sel official statement er a bulis, a uase te mle kaiuetoir. Ng dirk ngar er ngii el me lmuut er a. Me a lsekum, me ng di se bla bo el challenge er ngii. A uase tirka a diak el ngii a right el motion. Chelechang kirir a ngerchelel a the burden a ngar er a MOJ el me tuobed e set the record straight. Ng diak el sebechel el di mera isei me ng melemolem, le lsekum ng cheleuid, e ng kired el ngkereoll a merreder er a rebulis me a Minister of Justice el uasei, ngike el chad el ngilai aika el tekoi, e mle report el mer kemiu. E kemiu a kmal lemuches er a news me a beluu a oumera, a omes er tia el one er a version, e a one er a version a remurt er a beluu. Aike kid a diak el kired el mechei el me ng competing version er a beluu, le ng sei el losaod er ngii a Mister Uludong. Sel trust er a buai, especially el ngar er a law enforcement agency, a kot el important a de maintain er ngii. Ng diak, ng dirk ngar er ngii a kora, ng diak, change el mo er a subject. A le bo kambes kora. Ngar er ngii a subject. O, ia, ng di merek, le ng tia el tekoi er a social security. Ngar er ngii a kmal dirk tilobed el babier, ak iliuii sel babier, tirka JHEA chairman, Senate e ng Isechal, Senator Isechal, me a House e ng Delegate Kemesong. Tirka a ultebedii a babilngir el mo er a board er a SS. El basically, e ng sel techel tia el babier a uasei, sel ultutakl el ngar er a medal a kort, me deserel er ngii. Okay, le lsekum ng diak, I mean, te threaten er tir el uasei le lsekum ng diak, e aki lungii tia el ultutakl, e osisebii sel official misconduct, me ng mo part er tiang, aki ultutakl er ngii. Official misconduct a mla mo criminal case. So, sei kid a, me sei kid a babilngir el mong, e tir a uasei, a deserel er ngii, e aika kid el kleai el tekoi, a kiriu el kongei, e kede serel er tiang. Se tia sel kumes er ngii, sel lsekum ke mechitechut er a chad, mechitechut er a chad er a board, e ke di kau el allow er sel tekoi el eko er kau. Me a tir a mla mo treat tirka el uaisei kid. Ng di mera e sei a ta er a issue, ak mo er tia el loruul er ngii a rechad er a Olbiil. Le ng mechas a renguk er tir el uasei, tirka a mla, aika el eai el tekoi el loluches, for example, ng ngar er ngii a uasei, kom kongei, kom kongei er sel, kom kongei aika kid el settlement, aika kid el points, me ng mo tekoi sel lsekum kede serel, e. Include er ngii a kongei er sel judgment er a court, me a dirrek el allow er a rechad er a, aike el minutes er a meeting er a Green Investment er a SS, me te mei aike el minutes el mesterir a rechad er a Senate, e mo er ngii a regular meeting er tir el mesterir a rechad er a Senate, aika betok. Tia sel kumes er tir, e te mla soiseb er a chelsel tia el SS, a se a Senate, a Olbiil er a Kelulau. A se, a tir a mla direct a rokui el tekoi. Me a SS er a board a mla report el mo er a Senate sel kumes er tir. Ng dikea el sebechir sel independence er tir, a dikea el sebechir. Te mla compromise, a lsekum te allow er tiang, te mla compromise themselves. Now, ng diak a ultutelel tia el, tir a rechad er a board el independent. Tia el tekoi er a, tia kid el tekoi er a settlement, a ulemuchel er sel tekoi er a supplemental benefits, e. Kid a medengei el uasei ng ngar er ngii sel 50 dollar el mo er a rebek el chad el rokui, me sel 50 dollar el mo er tirke el kora sechudel me a claim. O. E a government, sel supplemental a kirel tuobed er a government. Ng udoud el tuobed er a, ng diak el tuobed er a SS, ng tuobed er a ikrel a SS, el me supplement a ikel kuk benefits er a rechad el mesuk SS. Ng di government a mlo chetil el harau er sel udoud. Ng ngar er ngii a udoud, kede, we find out later el uasei ng betok a udoud. Ng di instead er a harau er a udoud er a government, e te ultutakl. Me ng tilobed a a TRO me a preliminary injunction el side with a Olbiil er a Kelulau. Apart er aika el eight point er a senators a sei, sei kid el preliminary injunction a mo permanent. Beluu a sei, ng di me tia kid a kerrekeriil e mo. Er a, so sei kid a supplemental. Ng di tia el teletelel a ureor me tia el babier a ua lsekum a rechad er a board er a SS a kongei, e te mla allow, te mla nguu sel independence er tir, e nguu el msa, e nguu a ngerechelir as a fiduciary board members, el nguu trustees, el nguu el mesterir a rechad er a Senate. Sel lsekum kede uaisei, e a rua Senate a political institution. Ng belkul a sei, ke mengeluch er a voters, e di melekoi a ungil tekoi. Ng diak el sebechem el rullii a independent el ngii a assessment er kau er tia el tekoi. Sei kid a danger. Tiang e, tekoi er a supplemental a kot el mekngit a rengud er ngii el bo er a idung el ng kirem el merael el rikl, e osiik a udoud el me melechel sel ngar er a chelsel. Tia di ua mo er a tmuu er a blik, tmuu er a blik el ispia beras el kngir olekal el smosi, o se kambes tia donation el ngar er a. Ua ngerek el beras el bla kuchurel e ko donate er ngii el mer ngak. Me di ua teletelel tia kid el supplemental. Exactly. O, tia ak di dulii a di telkib el tekoi er a chelsel. Mo er a rechad er a board er a SS. Diak a ududir a rechad er a government er tia. Kiriu el mo understand er tia, diak el ududir tirka el senator. Tirka a bai ultobed a ududed el oltuu er a chelsel, oiseksek tia. E tiang a Ngirmang a mla ua ko a rak el lomelai a ududed er ngii. Me a rebek el chad er a Belau el makit me a rengerang, a ngar er ngii a ududed er ngii, te mla contract er sei. Ng dimlak a udoud er a government el mo er a SS er ngak. Te bai liliang me te di mle tir el me nguu. E te mlo kedeb er ngii el bo next year e ng dikea. Me te osiik, me te mo er a kerrekeriil el uasei kemam a merreder. Me a diak a ngerang el mo merreder er ngii. Aika ududam, bla miak soak er kemam el oeak a llach. El uasei omechudel a ududir, beskemam a di mle mo joking, e sel retire, e aki omeskau a sesei el blingelem el mo er a kodellem. Sei kid el cheldecheduch a mla mad. E tia uchul me ng mlo er ngii a mondai, a rechad er a SS a dilu tia mad a chelsel 9 el rak. E a llach a mo, me a rua Kambes a mo diak a ngerang, me a Jackson a mo diak a ngerang el osub. I see. E a llach a uasei ng diak a sebechir el otebedii a lak omesuub. Oi, e diak a klisichir a rechad er a Olbiil er ngii, ng diak lududir. I see. Se kmal clear a llach er sel blai me sei a lak a actuary study. Ng diak el kirir el change, oi. Tia el tengamia me a ungil a le ng offer a settlement. Sel tekingel a Ngirmang, olive branch. Ng ungil tekoi. Engdi a tone er ngii a ultimatum. Sei, exactly. Oi, me ng. Oi. E ba chelebed, e ba ice cream. Sei kid, oi, tia. Ng mo ice cream a lak a chelebed. A bai mera el solution er tiang, merekong me ng otobed a udoud el kmal locha er a SS, me sebechir el pay er sei kid el $50 or $100. E lak mtouch er sel initial ududir a rechad er a beluu el ngar er a trust fund, le se kuk ngodech el udoud el ududir a rechad er a beluu. A dang uaisei, diak. Er a tia el tekoi er a SS a lsekum ng kid a rudel tia el babier. Tirka a ua lak lodengei el uasei ngerang sebechir el remuul a rechad er a Olbiil. E tia kid. Ng ngar er ngii a proposal, e increase er a retirement age el mo 65, full retirement, e. E merekong e increase er a contribution rate from 7 to 9%. Ng proposal el ngar er a medal Olbiil er a Kelulau. Te mla choitii sei, e diak losaod el uasei kede mekerang e ensure er tia el smisichii a financial soundness er tia el SS, e merekong e mla mo sorir el soiseb er tia el board, e mesaod er ngii. Bo sel ta er a ureor, ngii a klou el ureor, kom kerang er ngii. Oi, se diak. Kom mo er a ureor er a SS. Bak bleketakl sel babier er tirka el teru el chairman el mo er a board. Me sel babier er a president er a Senate, me a speaker er a House, el mo er a president er a Republic. El mo kmal di osisiu. E basic, kede mesang. Tirka a sorir el mo oungerachel er tiang. Me ngak a bai kuk ngodech a uldesuek. Bai soak a bo loungerachel er ngii, le kede bai tirka el chad a oltobed a udoud. Ka mo sa tia el mlo merek el rak. Te silikii a 5 million el di kiul sikii, e olengasech a ududir a rechad er a government, le te oureor el kirir, me a rechad el oureor er a state. E a roureor er a private, me kid a mla, a SS a mengikai el rik, e ngesonges a ududed. Bai bo dekered er tir, e tirka a oltobed a udoud. Kede kuk mo meruul, kede kuris me ngar tiang e tir a olab a udoud, e mo kede kuk bek er tir, e ngesonges a udoud er tiang, me de bo dekered er tir, me lomeluch er kid. Tirka kid sel kmal, sel tekoi er a Merikel el uasei ng diak el what you know, who you know. A medakt er ngii el politics. Tia sel definition er a politics. Kid a medengei, ng ngar er ngii a udoud, le ke mekeseng a, Kede di mo nguu sel supplemental FY 2023, el omes a ikel proposed appropriation. E aika kid a udoud el sel bai me kede uasei me ngera priority. E kemam a medengei el uasei ngar er ngii a udoud. Me a lsekum ng mera el ngar er ngii sel $8 million surplus. Exactly. Ng diak dunguu a se er ngii el nguu el. Tung a five, me a 23. Oh, a three. A three, me ng three tia el rokir. Exactly. E withdraw a ikel court case, e bo er ngii a booth, e kede kekerei el beluu el di ikel di a idai a kid el tekoi e Ngirmang. Aika kid a mo mekesakl el beluu. Can imagine a speaker er a House er a Merikel me a president er a Senate el oltutakl er a rechad er a SS er a Merikel, you know, tia part er a government, tia unusual, beches, beches. A tekoi er a beches, le tekoi er a Merikel e kede uasei ng comical. A tekoi er a Siabal e kede uasei ng manga. A tekoi er a Belau e kede uasei ng cherechereol. A tekoi er a Ruk a se fitikoko. A kumes er a ngak me a Kambes a mlo er a Guam er sel mlo merek el Sunday. I see. Kemiu a medengei el kede dmak el ureor. Ng ngar er ngii a chimo el tekoi el di kumdasu e ng kirir a rechad er a Belau, me especially a rechad er a Belau, me ungil el omes er ngii. Le ng tirka bebil er tia a sorir el mei. Tirka a meklou el chad el ngar er ngii a mla. Di ng diak lebo er ngii er tia. Me ak kora mo mesuub er ngii le ng mo mechas a renguk er ngii le ng kid tia el mesaod er a teletael el uaisei, e a rechad er a Olbiil er a Kelulau a otobed a udoud el kuk mo er a bai er a Saipan. Me ak nguu a message er a ta er a chad er a tutau el kiei er a Saipan, me er ngak. Me se me kululuuch er kemiu er a kmo lochid a delongelak. E a chad er a Saipan a mla mekedechor a ungil el ua el summer house er aika el beach. Sel omei a rechad er a Belau a mo ousbech. E a kom mekedechor er a ikel kemam. Kuk kora other side of the coin. Ng di kulekoi er ngii a uasei a lsekum a merreder er a Belau a melemolem er sei kid el trend, e chelecha el taem e ng mla mo kmeed el ta el sandei me a tedobech el lorael a ikel cheldecheduch er a rechad er a. A diak a chad er a Belau, diak bla lodengei el uasei a Mengesebuch a mo chetil el mei er a Belau. A diak a chad er a Belau, diak a tirke el meklou el chad me a rengalek el ngar er a Guam el oureor me a rengelekir me a mla mo diak a uldesuir el mei er a Belau. E tir a di lmuk, e te mla change er a bdeluk el mo omdasu el uasei tirka el bai sorir tirke el ngar sei, le ng di tirka ikid el 13 el chad er a Belau a oldingel er tir. E te mla e mo tomengur e barbecue me a la sengkio er tir, e diak a ta er tir el kerekikl er a Belau. Ak dirrek el omes er a tekoi er a chutem. Le se te mla mle klou el mondai er a rechad er a Belau. Ngar er ngii a buik el kmal kora mo mekngit a renguk er ngii le ng di dikea chetemel el kuk, ngii a ulekum ng ngar er ngii e ng mei er ngii a. E kid a mla mo kmeed el okoua el rak el government a di okoua er kid el mla ika el chutem el mo chutem er a government. Betok el mle mo chutem er a government el mo er a rak, mo er tir el mei, mngai el mesterir el metemir. Le rechad a kuk mo klou a belkul er aika el klalo. Kid a bai sokod a klalo me a bai me a ngerang, e disregard er sel kumdasu er ngii el most valuable statement. El sel kuk di orrenges er tir, e a ta er a kot el uchul e ng diak el mei er a Belau. E tekoi er a udoud e kid a sebeched el di kid el oumakit e mengerker. Basio el mo er ngii. Sei kid a kuk di soak el dulii e, ka le kora kemiu mo oltousui e. A le comment er chelechang e, kora idung le ngak a. Oi, ngak a mle. Oi, ngak a mle telor, ngak a mle member sel Palau Club of Guam. Ngak a mle secretary treasurer a Angaur Club, el member sel PCA. Oi, me ngak a kmal lumes el show er kemiu e ikel rokui el tekoi el lulekoi er tirke el chad a kmal understand e kmal medengei le ngak a mle telor er tir. Kid a ta er a kirel el program el ngak a uchul ak mle beot er ngak a mei er a Belau, le ng mla, se, tia el kombalii el mla er ngak el mei a mle provide a blik, me a mlik, me a salary er ngak. A salary a mle kekerei. I took a 66% reduction er a salary er ngak. Ng di kmo se, ak di sacrifice a 1 year e me kiei er a Belau, e solang e oureor er tia kid el open er a bank, e rullii el mo ungil merael e ak lmuut el take off. Di kmei, kemiu el rubak. Ak mei kumes a chelebuul er a Belau me a Ngeaur. Me a rua Governor Horace a ousbech er ngak me a Urekemur me a ngka kid el Sintaro Kual el mle Orak, me a ngka kid el Ucherbelau Valerio Pedro, me a Midechuls, a ngka kid el Edobo Temengil. Tirke kid a mle kmo se, olei, kemam a ousbech er kau. Tia kid a kired el meruul er ngii, bo mchitemam a ki kmal metemall a rengmam. Kau tia el mla mo nguu a skuul me a experience er kau er a bank, me e a ungil life me a omilir er a Guam, e mtelor kemam. Me sel mlo merek a ke, e kemiu el rubak a tomellii sel, e tomellii a rengul a beluu. Tirka a mla osechesakl. Ngak a morally obligated. Sel morality a mla tmuu er a bdeluk e. Me ng di, like I say, a uchul a mle beot er ngak a mei, le already ngar er ngii el three el offer. Oi. A kumes a solution er tia kemiu el rubak, a lsekum ng mera el soad el help er a rechad er a Belau el ngar er ngii a skill er tir el lmuut el mei. E ng kirel ngar er ngii se program er kid el uasei el program er a rechad er a Israel, kmo se returning home program. Kmo se, mei er a Israel, a government a siik a blim, e olengeseu er kau el siik a urerem, e citizenship er kau automatically me ke di metengel el declare kmo ke Jew e meskau a passport. Me a rechad er a Ethiopia, me a tirke 12 tribes, e. Ngar er ngii a ngar er a Spain, me a ngar er a Portugal, me a Europe, me a Ethiopia, me a Russia, tirke di mlo er a belurir a Israel. Me kid a rechad er a Belau a kmo kede soad el invite er tir el mei el kmo se bem help your country. Me se tekingel a President Kennedy kmo se mlusuii a beluam. E ng kired el roll the red carpet el mo er tir. Le tirke already te oungalek, e ngar er ngii a insurance er tir, me a pension fund er tir, tirke el mla retire. Ngar er ngii a duch er tir. O, e ngar er ngii a duch er tir, me tir el mei el start from scratch, e dirk kiei el obengterir a rechederir. Ng ngar er ngii a tekoi, teblo el tekoi el lulekoi a ngak kid el teru el redil, a chimo er ngii a kmo se, sel dengar outside e de mei er a Belau, e ng ngar er ngii a sense of protectionism, me a ngar er ngii sel kora resentment, me se, ka dirk mlei. Oi. Diak a ngera el modengei. Diak a ngera el modengei, ka sensang. Se bother a rechad el mei. A number two, ngar er ngii a, let's be frank, e ngak a experience er ngii. Ngar er ngii a bebil er kid el debsochel. Ngak a koltang a life er ngak e brother, kmit er a rechad el di diak a oklak e melekoi mekngit er ngak. Ak mo se ngak a mla ngak er a beluulechad e brother, di a sebechem el debsochel er a strangers. They don't even know who I am, e hit er ngak el kmal mekngit el tekoi. Aike el tekoi er a irechar el kmal mekngit, oi. E mekngit el ngak a hauli, me ak kmal betok aike el mekngit el kurrenges e kemiu el rubak. Ng ngar er ngii a rechad er a Belau el kiei er a outside, e kmo se, I'm not ready to go back there, le kbo er sei, I have to face tirke el debsochel el chad. Anyway, I have to be honest with the feeling er ngak. Di, like I say, ngak a, kemiu el rubak, ngak a locha mlo rare case le ng, le kmei, already ng ngar er ngii a te mla roll a red carpet el mer ngak. Le a kuusbech a mlai, like I say, ngar er ngii a apartment, already me a salary. Di how many Palauans a ngar er ngii a techellir el uaisei? Even though tirke el olab a kmal ungil el skill, ng dirrek el meringel a tirke el kmo se, a give up a kmal klou el salary, e mo er a Belau el start from scratch. E ak bo er sei, there's gonna be a lot of people who don't like me. E le kbong ak locha mo sechelil a Moses, e a Moses a kuk ngar er ngii a enemy er ngii, me ak mo enemy er tirke el bebil er a rechad. Oi, ngak a se er a kmei ngka el rubak ak kmo se, olei, a kot el ungil bla mrellii, a obengkel a obengkum er a massage er a chititengel. Le ngike el rubak er a Ngiwal, e former chad er a Olbiil, e mle pastor, ng obengkel e kmal ungil sensei er kau. Me ngike, me se er a kmei ngike kid a kuk mle sensei er ngak el rubak. E ngii me a Rium a dirrek el kmal mlo honorary citizen er a Ngiwal. Ta er a kmal ungil tekoi. Me ng ngak a kmal mle rare case, me ak kmal emphasize er tirke el, empathize those el sorir el mei, e diak a chetemir, a government a diak el besterir a incentive el mei, a lechub e ng kora some kind of a program el kmo se omei, e ng ngar er ngii a agency er kemam el olengeseu er kau el kmo se ng ngar er ngii a lease el available el mo er tirke el expat el returning home. Me ng kmo kede follow sel program er a rechad er a Israel, kemiu el rubak. E ng dirrek el ta er a dosuub, me kede apply el mo er a rechad el sorir el mei. E ng ngar er ngii a omesuub el luluuchais er ngak el uasei tia el trend el aitebtobed a rechad, a kekerei el cheroll, e diak a ta er tir el lmuut, e betok a remad, a chelsel okedei el rak, e kede kmal minority er a chelsel a, kede American Indians in America. I see. Sei kid a dorael. I see. E medechel a teruich el bung er kid, me ka domuchel er a Ngirmang e. Diak, ongeru er a tekoi el soak el bring up er ngii le ng tia el tekoi a affect er a life er ngak. Le ng ngar er ngii a chedak el mla er a hospital e mo smecher el mad. Sel lluut el Sunday el mla er a hospital el kmal meringel el rakt. E diak el betik er a kerul. Diak el betik er a telemall. Le te uasei ng telemall se CT scan. Ngar er ngii a ikel ngar er a equipment el otungii er a isngel a chad, el ngar er a chad, mo er a chelsel a deled e ng tuii. Sei kid me ng dirrek el mle telemall. E diak a MRI, ng diak el sebechir el metik er a rektel, aki mlo olengit el uasei, Ng diak me bo el uaisei, bai send er ngii el mo er a Huriping, me aki dirk merek er ngii, me ng tekoi el mo sebechel, e ng di kuk mlo diak el sebechel el merael se kid el flight, e te uasei mo meseked. Me a next day, a kuk next flight kuk kibong, e ngka er chelechang a mlo omesilek aikang, e ng mla mo diak lodengei a bedengel. Me di mla sei kid el mo smecher. Me ngak kmal, me a chimo er a bedel a kesolong er ngak, me ng mla kuk er sei kid dirrek el mo diak el kmal meketkat, o el mo diak el, di bai mo sebechel el odureklii, bai di mla Huriping e te metik a rektel, e kerul, dirrek a. Me ng, a kumes er sei kid e kmal kuk mengketang er tirka el toktang me a nurse e kmal meringel el oureor, e sa equipment e diak a kar, e mla mo ngesonges a rechad. Ak ngar er a hospital me medengei el uasei, me de lluich el chad er a hospital a mla merael. Mo er a Ngebard. Me ng tirka el chad er a hospital a kmal uchul e te ouchais er ngak er aika el, e sel kmal kora mlo ngasireng ak mla ouchais er ngii. A kumes er a beab e ng me tuobed er a chami er a bo er a hospital. Me a renguk, a lechub e kumes e ng bai me tuobed el lmuut el mo. E telkib e ngii a tuobed a beab el remurt er a. E ak mo metik aika el bedikl er a beab el ngar er sei hospital. E mo omes aika el link er a attention me aika, me a tia el hospital er kid a kmal telemall, telemall. E ak medengei el aike el kmal betok el kmeed er a, kede medengei a rechad el mesil, ke a mesil a kmal mekesai e di te temall. Me ng kmal kora mo mekngit a renguk er a uasei, kid ng tia el tekoi er a ukeruul me a klou a ultutelel. Ngera me ng diak el sebeched el kudmeklii, tia el mlo merek el sandei ak mlo er a conference er a sel doaseng health summit er a hospital me a klou a ultutelel el tekoi. Di tia kbong e eim el klebesei. E kemiu a medengei, kid a mla ngar er a conference. A conference el eim el klebesei, a attention span er kid, the first 2 days. Ngak a experiment er aika el merekong el okeim el rak er a chelsel a Belau me a. Di eru el klebesei, me a edei el klebesei, a rechad a di attention er tir, sel osel tutau, sel afternoon diak a rechad, kid a kmal mechesang. E te kmal eim el klebesei, me a ildisel a udoud el tilobed el kumes el omengedmokl el kmal ungil. Sel a gym ungil, a kall, me aika el kid el blil a, me aika el run, aika el tia, me a rechad er a, ngar er a outside el mei. Tirka el chad er a government, a hospital, eim el klebesei el diak loureor e ngar er a conference. Me a kumes er sei, ngak a di keisang er a bdeluk, ak kmal lsekum, kmal iasui, e a udoud el mlo choit er sel expense tia el rokir, ak mei dengar er a tedobech el million. E sel ildisel a rechad el mei me a omeruul me a kall, me aika, tirka el chad me a mo choit a urerir, te mla expense. E a longedecheduch tirka el mengeteklel a hospital, a minister me a president me a Ng diak longedecheduch el kirel aika el bo er a hospital el domes. Te mengedecheduch a statistics, e ua bai a chad er a news el olecholt aika me ak uase, te mengedecheduch el kirel tiang, e kid a ngar tiang. Me a question a ko se me chelecha tirke el chad el mlo er sel, aike el topic a ildisel el tekoi er a hospital, ng chimo ng hong sel ngar er ngii a schedule er ngii. Ngak a dirrek el ngak a conference el mlo er a beluulechad, se, le, ia sel mera el, ak mekera expect tirka el chad er a Belau el mo understand aikang. E a kumes tirka el ngar er a chelsel, ng diak a ordinary el chad el ngar er a chelsel, ng diak a urchur el chad el ngar er a chelsel. Tirka el tekoi er a ukeruul a mo mengesuterir. Tirka di ngar, either te ngar er ngii a skuul, me kirel ngalek, me a lechub e te chad a ngodech el beluu el ngar sei, me a lechub e te ngar er a bab el chad. Me ng chimo a tekoi ak omdasu er ngii el uase, e a kid a kede mla mekesang. Mo mechas a renguk er ngii el uase, something has to be done. Ka bo, yes. Oi, diak, ngak a kmal ungil e aike el tekinged el soal el sils. Ngak a di lmuut el di emphasize el tekingek me se Palau Beautification Program. Me se every money we invest in the beautification of Palau is a money well spent. Le tia investment er a pristine paradise. A lsekum e continue el promote a pristine paradise, e betok a komi er a bkul a rael me a bilis a di soal mengchii a tourist, me ng kired el enhance er a beluad. Every money the spent into the program will return back a dividend el mer kid el chad el rokui. Tia kid a kuk di point er ngak, e kmo ng tia kid a Olbiil a orrenges er tia me kuk el tir a bo er ngii a budget el bo er tia kid el program. And like I say, ng signature er a rechad er a Belau. Rullii a image er kid el mo positive, le kid a international tourism destination. Se kid a, oi, sulang. Ak dirrek el di lmuut el di uasei, a lsekum ng ngar er ngii a, if there's a call for us el mo omes er a ureor er a blil a bulis, then this is it. Sekum ng ngar er ngii a taem el kid a kired el me nguu a blil a bulis el me ungil omes, then this is the time. Le ng diak a kisa el uasei ngerang a lmuut el ngelakl er tiang, e kede mekedong er ngii a, I hope e ng either e ng a rengar er a executive branch, me a rengar er a Olbiil er a Kelulau a omes er sel kuk sebechir el kudmeklii er a chelsel a klisichir el ultuil er a uchetemel a llach, e bo lekedmeklii a beluu er a Belau a ousbech. A lsekum a rechad er a Belau a mla mo kldibel a ouchais el uasei ng mla mo diak el sebechemam el mei er a Belau. A remerreder er a Belau a kirir el mo dengchokl. Omdasu el uasei tia el delengcheklam, me ng mla mo chetirir a rechad el kiei. Diak di el tekoi er a udoud, me a diak di el tekoi er a ngar. Tiang a de kiei er ngii, ng locha diak dungil a. Me a kodall, a kumerang el uasei a lsekum a kodall a klou er a cheroll, e a cheroll a part er a deurreng. A kodall a part er a stress. Okay, I see. You know? A klengetel er a. Me kid a stress society. Me ng a remerreder er kid a kirir el budget me a ngerang. Ka mesa el uasei ngerang me a rengalek er a Belau me kede mo er tir di merael, di merael, di merael. Le lsekum ng kede continue er sei kid el teletael, e a kabelment er kid a bai olsiich er ngii el meet er a rechad er a Bangladesh. Are we trading places? Sei a di soak el dulii. E kede mla remuul a tax. Ng diak, e se kmal meringel a klengar er kid, e kede kuk mla remuul a beches el tax er chelechang me kede mo ngemuul er ngii, e kuk olengasech a fee er a labor. Me a rechad a kaimekmad a blil a kelebus, ngak a dirrek el kmo se, sel bo kumechobech a ikang, e ng soal mo diak a iuaiu er ngii le ng too many problems, me ak hal, me a du a solution, hal, rellii tia el CT scan hospital, nguu a MRI el mei me aika. E mo tobed a udoud, me aika el million spend el travel, meliok er a beluulechad, me aika mo try aika el mla er a government, e mo stop aika el, e me aika el udoud el mla er a equipment el dousbech, el di sel chad el mla mad er a hospital e te mekerang er tir. E mngai a chutem el kmal mesterir tirka el chad, aike el bek el state, me ng ulemei, me se, tuk a chutem, a lsekum me aki meskau tiang. Exactly. O, ng kldmokl aika, ngar er ngii a solution. Me sei aki oumera el uasei aika el kuk ki bla mengedecheduch er chelecha el teuang a diak di el mondai er ngii er a kmu te rua tang, mondai er ngii el rokui. E kid el rokui el ngar er ngii a rebebil er kid el dibus, kid el rokui el ngar er ngii a rebebil er kid el kmal chebuul, kid el rokui el betok a mondai er kid me aika a bebil er a tekoi el ki mo oumera el uasei a oumera el a delengchokl me a beluu er a Belau a ngar er ngii a mondai er tir el uaisei. Ak mereng a suliu el mo sebechir el tune in, e dirrek el chama er kemiu er a sel mo diak kim rellii a sel ongeua el ureor. Ng di ki mo rullii er chelecha el me longeua el ureor. Tia ki di mo rullii er ngii el tokubets el di melatk er kemiu. Kom kmal mesulang, e sei a kuk me sebecham el dulii er chelecha el sils, er chelecha el me longeua el ureor. Sei a Kausisechakl, e kom kmal mesaul.